uzak koşuş. Biz menen yolga çık, yolga sıkırdı. Yürü dep sana, şaşırma. Keremet öz yolga çakıran. Tahtından bolup, akılga dolu. Ulan жаңа sırlar açılan. Gününü bilgenge daim kızıgabız. Gülköbüz çarkırgan күнгө жарашат. Kuş menen жарышып дүйнө кыдырабыз. Биз менен жомоктой сонун саякат. Жүрү деп шама шашылат. Керемет Бұл жерде сіздердің базарыңыздан тұрап, біріншіде тұрған ателье келіп көріп тауыңыз қалаңыздар. Түс келеріңіз, түс келіп қарап, маңдайыңызда базар тұрасыз. Кетейіз. Сылайсыздар, жақсы көресіздер деп табыңыздар. Şaşpay görünüz. Şaşpay baybar harman dar. Birisi şarkıysa burada Coisas fáceis.
Bardakımda tarbiyalar, biletleri, bırdatı, bedelge çok rahmat. Usul sizce bu buket duyuyor. Sizce bir koyuyor. Zaten atölyelerin adına. Bir balanı terbiye atası, 30 tutam terbiye atası, mızdatı, bilmeti, sözlerde aytırıp, ortadaki bilet, ortası aytırıp atası, negi bilmesegesi algan yok mu? Savaşçının sonu, uzun ömrü, öpkeksiz, barkod, üyülüğümü, ıslıkım, üyülüğümü, bereke yürüyeceğiz. İsim değerli, Allah'ım. Başımızın ayranmanın üçüncü ölüsün atelerinden kutlayız. Venerecek'e sizge de büyük bayramısымен balдар bolsa uzun ömür kalayбыз, чын бекем денсаулык каалайбыз. Мындан ары да окууңарды жалаң бешик окуп, ата-энеңерге эчиңерди сүйүндүрүп жүргүлө. Биз сиздерден көп нерсени үмүт этебиз. Мекенди сүйгөн, коргогон, жакшы чыгаан уул кыздардан болгула. Ал эми Венережек'e сизге чын денсаулык каалайбыз. Ишиңизге чыгармачылык изистерди каалайбыз. Бүгүн биз жөн жетектеген балдарыбызга көп нерсени үйрөнүптүр. Ырдаганды, жазганды, окуганды, билегенди баардык көп тармактуу балдар болуп жомошуп атыптыр. Сизге чоң рахмат. Мейнетиңиз кайта берсин. Өзүңүз денсаулыкта болуңуз. Мына бул папкадагы Төлөбек Венережек'e жетектеген биринчи классындагы 30 окуучу илим тарбия алып жатат. Биылғы бірінші кластың барлық оқушылар келеміз. 30 оқушыны да оқытып, танытып, шын жолға салыштырып, чоң менен шындай эле. Burada деген 25 оқушуна болуп жүрүшүп, оқушу саны көбөйгөнүн бир оқудар келбейт, азырча. Birinci klasın Alife bayramı oldu. Uşul okuçuların ömrü жакшы, uzun bolsun. Geleceği keng bolsun. Boş ay.